Tini chini 23 nong Dhonpur o kwlaijak Maikrosa Bazar soba. O soba o phai sokpaikha tinini pandani sobapoti, hayakheba o booth ni president, borom gwnang Doinyo Podo Tripura no ani hamjakmung tai chibai yapharo. Omo hai kheno phai manjak phaijak chini rajyo sorkarni, hayakheba chini rajyo committee ni Jonojati Morcha ni Pradesh Sabhapati, borom gwnang chini khachuksa Tiprasa Hamkrai Montri, borom gwnang Bikash Debbarma, bono hamjakmung tai chibai yapharo. Obono karwi phai sokpaijak tini chini o pandao Bharatiya Janata Party ni Jonojati Morcha ni Pradesh ni Soho Sabhapati haikhe Vice President chini borom gwnang khachuksa Mongol Debbarma, bono bo ani hamjakmung tai chibai yapharo. Omo haikhe phai manjak phaijak chini o Sipaijala district ni South Wing haikhe South ongsoni borom gwnang sompadok haikhe ba secretary chini Da Raju, bono bo ani hamjakmung tai chibai yapharo. Omo haikhe phai manjak phaijak chini borom gwnangjwk bai bo Tipra Motha khaiwi sub zonal ni chairman wngjak, Tipra Motha ni samung humung chayangwi bo selengjagwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi tabuk samung khai tongo, bai Radhamala no ani hamjakmung tai chibai yapharo. Omo haikhe chini bwskango achukjak o amchaini Bamfront haikhe CPM ni samung khai tongnai dirgo din romwi LCM haikhe local committee ni member borom gwnang Da Pulendra Murasing, bono bo ani hamjakmung tai chibai yapharo. Nongni thani ang kaisa swngmung, lai thanai 2023 o, o jagani batainai chini kendroni protimontri borom gwnang, borom gwnangjwk Protima Bhumik no kwbang vote bai norok kwplai khai rohorkha. Bo tini kendro montri ni bagwi, bini montri no, bini samung kaham no khai tongna bagwi, kendro sorkar bono yakayani bagwi, bo o jagani podotyag khaiwi, haino hai uponirbason phainai 5 tarigo wngnai. Chwng sai mano, Tripura sorkar Bharatiya Janata Party ni sorkar. Sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. Kogono tongo, joto baino poito chajak, jotoni poito chajak, jotoni bagwi samung khainai ei Bharatiya Janata Party sorkar. Ang bisi kok kolok saglak, takhurok bukhurok, ani sai kwbangma oro senior rajniti khainai rok tongo. Borok tei kaham khe sai mano. Uponirbachono je sorkar tongo, borok nono vote rwnai. Takhurok bukhurok. Ani swngmung khe tabuk nongni thani, tai koimung pho obo se. O Dhonpur Bidhan Sabha 8 tarikho chwng bijoy misil khainai. Obono kaisa nongni thani ani koimung, judi o Maikrosa twisani vote o judi vote kom mankha hwnkhe abo ani khoti wnglak, norokni se khoti wngnai. Tangwi khoti wngnai? O elakani bagwi unnoyon, kaham lama, twi kaham nwngnani, bazar no naithok khe tisana hwnkhe o jagani MLA bo se nongni bagwi samung khainai. Tabuk norokno hwnwi mano, judi oro vote nwngnani dino, judi CPM kwbang vote mankha hwnkhe norokni je manthai sokthai MLA saheb ni oro sana thangkha hwnkhe bo sanai, "আরে, আমারে তো মাইক্রো তিসা থেকে কেউ ভোট দিছে না, আপনারা তো ভোট দিছে না, আপনারা কি লেগে সুবিধা দিমু?" আপনারা তখন জবাব দিতে পারবেন না। Aphuru norok uttor ri manglak, Maikro twisani bororok judi vote kwbang khe riya hwnkhe bo sanai, "Norok to ano vote se riya, nokno aro ang tamni develop rwnai, nokno oro twi phaimani o tei kaisa para ri rohornai." Nongni oro bazar ni rang haimani develop khainani, unnayan khainani haikhe o tei kaisa Mohon Bukur rohornai, Poschim Twi Bandal, Twi Bandal o rohornai. Tangwi norok jodi o amchaini bororok jodi vote baksa o vote kwbang khai maya khe. Chwng sai mano, 2018 o BJP IPFT miliwi chwng vote pass khai maliya. Kintu 2023 o bororok buji vote rwkha. Tei kaisa ang nong thani koina muchungo. 2018 o IPFT bai BJP no oro vote rwlaikha. Hoito ba wansuk laimani chwng kaham wansuk laikha. Tipra Motha o vote rwkha hwnkhe taisa kaham wngno hwnwi wansukha. Kintu rwbwr laikha o amchaini joto takhuk tei bukhuk song. Phiya ba o jaga o general seat, wanjwini seat, oboni bagwi joto Tiprasa thangsa khe vote rwphano se pass khlai maya. Hingkhe ang aswk kolom twi khir biwi o amchaini kaham khaina hwnwi chirigwi tongwi vote pass khai maya hingkhe a vote no rwui mulyoban vote nosto khai tang khainai. Tai kaisa sana muchungo nokni thani, 25 bosor dhoriya o jagani ei birodhi dol khainai rok, CPM ni against o khainai rok sajak takhurok bukhurok. Oi CPM ni karone o jaga school kaham wngya, ei CPM ni karone o lama kaham wngya hinwi sanai rok, ei CPM no chaya hinwi sanai rok, tini CPM ni bagwi vote san paio. Aswkno dophano hamjagwi tongo hwnkhe, tangwi Tipra Mothani candidate ya, 2023 o borok candidate rwo, tak tangwi candidate ya, khwnao chwng, borom gwnangjwk, ani Mandai Bidhan Sabha ni MLA Swapna Debbarma, o jaga phai saphaio, chwng CPM no vote ma rwnai, BJP no sorkar swbainani, BJP no sorkar o swbai mana moto, o Tripura rajyo tai kuno party kwrwi. CPM thangka thangka no, sudu Tripura ya, sara India ni kwmai thanai. Congress kuno lama kwrwi kha. Je CPM rok sao, Congress ni amalo thablong chogwi se mai majongo, mairum kwrwi thablong chogwi phalwi ma chao, thepung gainke songwi ma chao, ha? Ei borok rok, Congress no hamya sanai rok, ei CPM rok, last 2023 o CPM Congress bili bachakha, bachaya da? Bachakha. Tabukbo CPM Congress, ei je dophani kok sanai rok, Tiprasani hamkrai nainai rok, Tiprasani bagwi swmai tangwi thwi ri mani hinwi sanai rok. Tini tamo ei CPM no se vote rwdi hinwi chao. Takhurok bukhurok Bharatiya Janata Party, BJP, IPFT sorkar haimani pore, ei Tiprasarokni bagwi tamo khaiya tong? 20 ta Eklavya school swnamkha. Chini Tiprasa hamkrai montri tongo oro. Bo jaga, bo jaga swnamjak, bo clear sanai. Soboni bwsa porinai, doctor engineer bwsa porinai. Ha? Takhurok bukhurok nongni bwsa bwtwirokni bagwi, ei para tongnai kwrwi borokni bagwi, bongni bwsarokno ei Eklavya school-o boi paina nangya, khata paina nangya, chamungni rang rwna nangya, saban paina nangya, dress paina nangya, juta paina nangya. Ei 20 ta school chwng thupai haikha. 25 bosor ya, hajar bosor CPM Congress chai haikha. Koita Eklavya school khaikha? Matro tinta. Ei Bharatiya Janata Party Tiprasani naimani bagwi chwngno tao 20 ta Eklavya school rwkha. Sobo porinai? Ei Agartala nok kotor kotor tangnai rokni bwsarok porinani bagwi ya. Ei je Agartala tongnai dalang building ni bwsarokni bagwi ya. Nongni bagwi. CPM tamo sa, আমরা তো গরিবের বন্ধু, গরিবের সরকার। Goribni sorkar mani tamo? Borokno gorib khainani bongni wansukmung. Je borokno BPL card riyaui tongwi mankha khe, laljakna twi inqilab zindabad, zindabad. Tamo mannai? Mungsa maya. Bahan khanai jaga se ma samung ma khainai. Kendro bo chini sorkar, rajyo bo chini sorkar, ei je ADC o Tipra Motha hai khe Tiprasa rokno emotional samung khaiwi. Tamo khaikha sala? ADC sorkar tongo. Tamo khaikha Tiprasani bagwi? Borok sao Bharatiya Janata Party kunu khaiya hinwi. Tamo khaikha phunukla? Mokolo phunukdi. O, oble motamuti kaham no khaikha. Chwng saimano. Kokborok bai Bormura no hathai kotor khaikha. Gonda twisa no tamo khaikha? Agi Gondasoro tongmani Maharajani mungwi airport international ma chirik lai kheno bwle. He diba? Tabuk Kaman Chomoni o Maharaja Bir Bikram kaiklama tongo zero point hinwi. Aroni theke o Microsoft bazar bwswk sal, Sonamura bwswk sal aroni hoite se surujago. A jagano tabuk tang khaikha Maharaja Bir Bikram Chomoni. Naiya chwngno? Chwngno naiya? Bohut naikha. Takhurok bukhurok, obono nong thani last koimung, kwbang vote bai. o jagao kwbang khe rohorkha hwnkhe chwngbo sai mano chini borom gwnang Bindu Debnath no, "দাদা, এখানে তো মাইক্রোসা village কমিটির লোকরা আপনার বেশি করে ভোট দিবে, দিছে, তারারে একটু সুযোগ সুবিধা দাও।" Hai diba, bono sujuk subida tini chwng sanai, chini montri rok tongo, state committee ni tongo, sanai. Aboni bagwi norok vote bakso kwbang vote khe rima rohornai, Bharatiya Janata Party ni uansukmung, chini Tiprasa ni uansukmung, Bharatiya Janata Party ni uansukmung, kwrwi borok ni bagwi uansukmung, Bharatiya Janata Party ni uansukmung, kwrwi borok no bahai khe chubawi gwnang khainai. Abono uansukmung. Aswk wng sito, Bharat Mata ki Jai, Bonde Mataram, haino hai ani kok oro mwthangkha, jotono no khulumbai kha, hambai.